Өйтөйөрі білдер тұсқай бұттырынан күнді доғыттыр. Кәрі көпсен кәйіләғ бері бет, саңа айар жылға үктенәр. Кейі дұғатын нарынтан-нарын кылларын тарияр, алттан дұйдақ көміс күхін. Маннық сырдық ол әрен әмеді құрыс кәме, айар құттағы жон бұлыр да, бұйыл да, қоңы қоғуян, ұрыға ұллан, көріқтен кәрі көстіңі, күлім түгені, көй салғыңы көтітен, өлбет, сүппет үйелі әдіқтірі. Бүгін біғеге күхін тұхынан жон бары таптыр ұрыларын істеқ біт. Онын біғегіннен бірге болуң, біғегіннен тәңе ұллағың. Тағырыжа, ардақ түйәрі таммақтар, кәпсәтәлләр кәлбіккен, білләр әңгін түнніктәр, тоң сұяғыны ән, көміс күн. Қонны құн, қонны тұрғын бұлыттар, қалыялар қарақын, аридарғын қатықтар, қағаралар ән, көміс күн. Әні күн. Құчуғам мен, сана бұны өрдәғын. Әлі күйін, алтанныра аламайым мен, үрі барылланыан. Қатыңтан, үйәрәғіні сағары бұт, сәбірдәғі білбәккен, сәрі бәккен төннімен, жылғалағыны ән, көміс күйін. Аттанын, кәмі күтті төттәрі, Әргіліғіні сүйрәқпін, қолғытанғын тапталы, ағылығыны ән, көміс күн. Әні күн, қаңныра тоғы чуғам мен, сана бұны өрдәғын. Әні күн, алтанныра аламайым мен, үрі барылланыан. Ағырыжа, ардақ түйәрі таммақтар, кәпсәтәлләрі кәлбіккен, білләр әңгін түннікмәр, қоң сұяғыны ән, көміс күн. Қонны құн, қоңны тұрғын бұлыттар, қалыялары қарақын, аридарғын қатыңдар, сағаралары ән, көміс күн. Әні күн. Қаңныра тоғы чуғам мен, сана бұны өрдәғын. Әні күн, алтанныра аламайым мен, үрі барылланыан. Әні күн, қаңныра тоғы чуғам мен, сана бұны өрдәғын. Әні күн, алтанныра аламайым мен, Роман Винокуров талырутығар, дапсы бөлің репертуарыттан Иннокентий Гаврилев ләкес көміс күхінден ұрытын үйітті біт. Күнді доғыттар бүгін біғеге ұрылақ түхілге бітігер. Үрі әден бұрын мұнлыққа табы жонлар келін олар олар. Сұйы бая барыларын қытары бидді-бидді білсеқпет, үрыларын тойықтарын істеқпет. Оттон маңынай мен Романы күтті көпсетекпен бағарабын. Рома жан ға жүгейді ғылладың де, әчі кие гитарын тұғадағаны жүгейе? Де бәйін тұсқынан көпсет үсірі? Де, үті күннен күнді күрәтчілер, Татты ұлығын байыға бәйелігер түрі өтім. Мені құрафыттар жекіргеттіргер. Үйіз оғынан күн сүрін көрбітім. Бәйбіт бұллағына үспіт, бары олаттар бұт. Онына үкі түхінші алтта ғылға мәғаналас майы сәлемі түр көхін кәлбіп бұт. Ән білеген майығалыр оған де бейхі майыттайынна келдің бұт та? Рома, мені еңіл қандары көріп бұқырдық бұнайды рахтен.
إردخان نرى كرخة تنلدين دا ولوخ؟ أتن إرى تهنان كسيرقة ولوخ كرخة تنلدين جاقة هاب سغلاهنم جن سكولة تن جسار حقتن بولو أسي جسار حقتن دي أسي جسار حقنا خورقة جنه جارتم أتن أسكولة كيرم باران كرشوك ترقا هجان أتن إكتوهن جاتو أسكا كلابجي جرمان خطلاه تر Алексей Потаповка хыджабын. Алексей Потапов рэхурен берэр. Хорогор онгонан берэр. Хорогор аранжовкалыр, сведенелырим. Она кене амақталмын тебе қымбарауын. Ага, аннук. Кычыг Алексей Потапов әлбәқ жоңы көмәлі хәрді? Онна чөйін бағай? Көмәлі хәр, рэхурен берэр. Рэхурен берэрден болады жоңы көмәлі хәр болсыны. Бүгін бігі күхін тұғынан ұрылардақты үлге бітін Лилия долғын кергедір. Лилия дейін бәң мелодиз кейі болағын, айар күттақ кейігін, онан арағыта күхін әйеға де ейі бұғыда керер болықтақ бұ кәмге. Оның қаға. Күхін атты мен бәңімді ғамай хөбілер біремім. Ғамай қыра хөбі біреме, ғамай қырардақ бұттан күхін Мен бүгін күхінгі үрі дейін үріні ұлан етін рекін барамын, ұрыққы үрі. Михаил Тимофеев, народный поэт қоғын ұғар, Герман Камарков музыка дегар. Бұ үріні амбастан тұққа бет үшілішіға үйірін әджан істей бүтім хөп. Икесіне бәрдіқ бет үші үйірін бүтім. Тұғын үкке ұлаға түду, оны үрі ұғар әрі кейді бүт ғруппанан. Кейді бүйт, оны шыталбып бұлағына фортепианаға оңнан бұрыны тұйғатта. Оттан әрді де істер әтім бұлаға де, ұрқыры бұлаға де. Оны ол фортепиана дұғы олығар наға жүйді кейілі бүйті өрі әп. Оны ол ұрығы бұға бейге олық көрді әуеті ол ұрыны. Хаңаттан тұйғаттыра ұлауыпытына үйдіп Михаил Тимофеев, народный поэт Коханугар. Рэбит был Герман Камарков, композитор, музыка тегар. Он ол статьяны хуруй бут, журналист был, автор. Бу Кохан маннук историяла гавит бастан хэп. Таптыр кыха уга бджанан бисерттен хоқ бу бутын ахиян айылды бут Кохан ден. Әвісіп, онтан бұллағына Михаил Тимофеев оғдауыты ол ұрымына редакцияға зұғынды құрттағына жопчылағына еппіт. Бұ үрі кімге анамытай, онына тұн кімге анамытай дейін, ұйттаға дей. Оны бұллағына Миха анамытай дейбіт.
كيني ميخانا متريديبيت كيني ولانا بيرسهر تخبطنا ميغين اختن هنان سوختان ايبت قهانا او قهانا غربو جيرمان كامراكوف موسكا هوري داغي ريوت باكو هنغريدين كيم بارتا بيليري ريتا نها چوگے استین باے کی ہے دنر باے ہرازو بنک سورہ خر کیرر میلودیا لا ہولین کی ورتا ویلر رتا انتم بلین الان برو بلان کریم ارختان الیرربن ویدان کی تاب ویداب Ахан күһүн келен, хакдары бут ар катын, себирдегин оргу ягай, сирияга тамнаттыр дентылларда, ики бир семенеп ырытын күн бүгүнгө дери үгүз жон себилен ыллыр истер.
Бұрыны бүгін бігеға, Никипер бір дойдулаға, Алексей Алексеев толырудығар істе қайын. Сох астылар Олох улу Морат игар Долгуну гас астылар Сайын ахан Күхіні болан Хардары батар хатын Себере дегін Оргу яғай Сири яғат тамната Түйесті лақтын Күн Бағар күн Бағар күн Мин сыла стынеме яха, тиях тим. Ты есть лах, ты ныдю, багар кюхюн, багар кюхюн. Мин сыла стынеме яха, тиях тим. Джаллах да, үте да, үтірме сыларым. Үгіс үді әйді бүлі әйгіне соқ өлбір көй. Ол әрәхен ән әрәхен әйгіне соқ мен сатан. Бұқұрдуғық ол орығым саңыр құпты қолық бұнан. Дейесті лақтымны түн, бағар күн, бағар күн. Мен сыла стыныме яха, тиях дим. Ты есть лах, ты нытым, багар күн, багар күн. Мен сыла стыныме яха, тиях дим. Мен сыла стыныме яха, тиях дим. Жән хачуга диктолордугу иккен данюр балар боллакчы. Бир дойдула кытырыдын хачу диктолордугу. Оттан Алексей Никипер тыңдагар билеретиңде. Никипер боллагана студияны жан. Мана жукуска коракка тоогон икки тоогон исылакка хергелякка кени туробна ылан бар бита концерт оран. Анны кени ан бастан көрөм боллагана барысты херге битим. Аха. Тосо Никипер хеменеп кеттен. Бу хотуртагаты Нюрбага паркага Кенеға памятник тұрдылар. Никипер Хеменовканан. Жонны ол арда-ардық жебекке түнішу байдық Нюрбан. Жонны әргетті түнішу байдық дәрәхін оңырындар. Ақты кейхәтінен тәрі біттері де. Оның Никипер бітінен кең тұтта өт. Олақан бөлі өкірі өт бөбе еғе. Оның бөгі болы ғады. Никипер ұрылын тағанан өсі қанды ғырылыр ғырылырғын өбілігіне? Өттін репертуарым үксен ұчалы. Дальше ұчалы ғандақ пана тұғы дүрнікті. Тух кюхин, тухан ан тух тех кави. Осень это... Ну что такое осень? А, да-да, ты. Начнем с этого. Шевчук. Адерес теха влади. Что такое осень? Это небо. Плачущее небо под ногами. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень я давно с тобою не был. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень я давно с тобою не был. Александр Дмитриев, чумечи бетин тыларгарай быт ан бастакы ырыта, бастакы тапталым ден. Джон үгістері хагдарай быт нюргуғыным ден атынан бұрыны білеллер. Бұрыны бүгін бігеха Афанасий Потапов толаруға. Көксе бүрді сарын, тоғы сірге түйәрі. Қағдары бүр нүргұнан, силістардан үмәккілі. Әтіме қә, нәрілір ә,
Алексей Дин иккен болаңыт группаға нүйіч бүккіт? Вокалі, инструментальный ансамблға? Алексей Дотты бүл сүйіпті кетігінші 9 жылдан. Маннаттан Нюрбағамака ден бөліқтерім екпейді. Аңында ағам Дмитрий Потапов үреларын ұлан ағылап бүт. Тоғынаттан амбасты кәкемге оттан бөліқ састава. Kim Alexei unnoonya hajuta bass gitara. Tonton hagalana to bilsem mitatto bu. Bachanga jere to dogurdu to taaja ba. Anan je ayar ku taajam bolda khatti. Oto kühünü bu poetler on romantik terkemne redillerdi. Ata je kujuk bu kühünü otan tuq par kömühünen birulle tuq par kergen turar keme. Manottan tuq paratan astagany koydun elben. Otun otton je toqtan körenen Анда да көңгі білімден екемегер дәтті, хен кіркі бұз болан, айылдары, қарқайылыр әтті береме жордар құрдық болар ба. Ата онда бұл тұргып болу де Әрджон? Ата да, Әрджон бұл қағыдыңдар әтті, айылға қағыдыңдарын да тұқ ба. Айыр елері күшке тілері болу ба. Ата мен бұл жүтін ауыл бадақ бұнғынан бар әтті, бұл қатаққа Kim halah atau menggitar lah. Atau anda atau tiada tuan. Ayah kahajan real lambang apa? Kutahu atau tu tulalaran. Tulalaran tu yutani hingar tuan. Walat terir dan begian tu tulah. Bila aku tu yang dia. Валерий Власевич Ноев саха айылғаттан айдарылақ мелодиға ұрығыта, бәйтін кәніттен бейхонтан тақса ұрыны қалар бұта. Бүгін бігеға кені ола Валерий ұлдеттір үте күнінен? Үте күнінен. Аха, бігеге де күрдік бұ әлбәғы ұрыттан бейірін, бұрағай көк сәйін барақсан ден шыдөвір ұрыты ғынан көпсетіе ғара бүгін. Бұрыттан түйінші дауысыз сәттөнте салла қауырылды бұд. Ол сайын ағам дөйдірігер алтанға аймақтары сайлы тақсы бұд. Оныттан түйінші бұрыттан кенлер көтті қабардаған жи. Оны болғана бұрығы елдің туғынан бұ кенігеға Михаил Егорович Кіребін ден аймаға күті өте доғыра сұрый бұд ақтыды бар, соғатық тұруе ден. Ол кемгеттан Икен ол оқы бігі ғанды бүттір. Оны, онтан,
туга ухун тогос ахтыдану чулан бу ырайылдын тугунан мыгатдан аган хетнери э жерес дикка ол Михаил Слепцовчен аймага кеге болду ди ноептер күтөттөрү а бу манна килнеп жөнө бар буттан кенне булту бар буттар онтон да шен аган хетнери маңнайгы мары эрген келен утарыты көрсөн турдак бутна беги тыш буттан уйулгата камсабыт соготок туруя көтөн ере атага дырадыян каатан айманан бегир дүүтүнен келен ааста онуха валерий ширея карага улырыя түшпүте саатыгер өйүнөн туран көтөн аашпыт туруяны батыгыннары көрбүте туугары санаага түшпүттүү караган быыс ишиммактан ылбыта дириңни күүһэ тыынбыта ол турдак бутуна туруяны төттүрү көтөн келле биэга чугуха ниен эмие каатан айманна салаң улухан кынаттарынан сүрөал жээбитти оргу яай дайбаталаан ааха турбута ол курдук бумары үстөөл илен арга ахуктарын эргие көтөн баран бырастыыларды иш ээттен катанлык каатыы каатыы түс илин түһэ турбута валерий туруя кагыта эллүөр буола семелие бээте карак далыттан сүтүөр диэри одулаан турбута михаил төннүөккө туура мен бүгүн чыккымайда өлөрөттөн туттунуок санаам кирен келле диэн баран саатын илжитигер дибиги сылбат кына сандыгар кириэс түшүгөн кебишпите берт нагыллы каамсан иштибит онтон валерий эллер эллүөттү канны керем атыыбы сыйя тардан эренистен мээйдэмээри тээччү согос каалан батыан ишбитим илимнаак күйбүтүөр чугахан иен кихим туактан эре сүргете көтөгөлдүбүттүү сандыбын таптай таптай догоор михаил бир саңа ырыа матыыба өйбөр кирен келле ээитере онтон тоо суок канны керейис кирбак матыыбы ыллаан ээтинерде күөлбүтүгер келеэт кине олоро түйен чээбиттен булкнуутун сулбут ардан ылла да туг эре суруян барбыта кетээ таары кимин илимин көрөн таксыбытым кини суруярын токтотон саңаты суок сөңүөрөн олороро ахы олорун ити туруя соготок сүйөн дуатай манар баарити маар кини төрөөбүт уухаабыт түөлбөтө болу ону кытта бырастыыларды кутурганнаакты кайманан аасты онтон сиэттерин олу караач түгендере көтөр сүүрөр айылка көстүүлөрө айыр үлө ыры сурулдуусун төрөөттеринен буолалларын айылка жиктилере ээи эңердээхтерин ол дэхин айылгаа сылдерин наа сөбүлүүн тугунан балай делбаа кепсээбите отуубутугер бардыбыт тияатта баянын ылан иитере кайдак боосунуй кии дуухатан долгутарды ыллаан барбыта кая догоор кайдаай диэн сыынабыл ылар гынаадиер кехилеийбыта мин ырыага туокто жогору суок кие онно бии ити соготок күппүлүет матыып куруш санааны этеллеринистен долгуя быытыен бээм да бытаан муңнаак капсабор коруйуп ербетеам кетэхэ түйен баран ким кая туок санаалаакыны диэн иккиин ыйыппыта эппиеттири мулгутчуэр ээр көрүннаа эн ити туруя аймалгыннан туга тиеккан саныгын диэн эппиеттирге өй ыла таарыччы боппурос биэрбити болбутум валерий үөһэ тыынбыта уунна миигин утары көрбөккө атын сири одулаалырын ити соготок туруяны мин бээм олоом жылгатыгар жүрели көрдүм онон ситеп бекке эми ыллаан барбыта бүппүтүн кенине кини санаатын көтөгөр багаттан эн ити туруя курдук соготок булбадаккын ырыагар киллербит кыыстаак уулоолооккун догор атас аймак агыяга суох оюрдаак кубак октон бербеткен берген этии бар дии онон бэяан ити туруяга кабаатындарыма жээбитим саңата суок олор бактаатыбыт онтон валерий ыыраканны кехиллердүү чочоот ылыгар көмөлөс матыыба барар ини ыры ары чепчигити кехиллер тылын көрдөн балай дөөр буккулуннубут түмүгөр бурахаай күөк сайын бараксан эхий көрсүөккө жээрижээн этинебен биэрерге санаабын эппер ким сөбүлэхэрди че боллун көрдүк дааны санааны көтөгатаарыя жээбите онтон мунаардаана бетер туубун итегайбетаана этер үгэхэнен иш биэтэхэ кайдак буолору болла диэт санжербут карактарынан үрак куулатын ухуннук одулуу олорбута бу ырыны аянбаати хеттоон түөккө болайт ыры айылыбыта биэн сылы болбут эбит онно буллаана саагыгер ити муусуттар хүббө бихигер бодойдуттан көрөнбит а ату бу михаилы көрөш эппитин курдук дойдутуор таккан ити
ولكن Эмтир күстәх. Бу курдук биһиги жатайтан келбит ылдыппыт Бөтер Андреев билинер. Дә Бөтер. Эйеха ыры тох күһү берери. Мен булатта ыры билен телин был кемнәргә ырыны ламмын. Келен бит битем. Бу келен биремәгә Алла тахпын хәдәр лак тәпсән калдыра биппин. Аны Аллаһны Аллам яка ырыяттан. Эм болып булды кеха. Кеха барта эм болып бу дигене. Унаттан ыры ырыннан ара мен огаттык биттен ырыннан ара куттак олып дам ди. Редестрет эм огаттык биттен нар. Пластинка редестрет эм ди винилова пластинка бата истен генче. Алла илә ер качыгырыр дилы. Онны онын улап бит онны тырыны мен Алла хәдерти кигенем бәм ырыны хоб хоб бун Алла хәдерти мантан четинник. Ырыга деп мен кайан бар бит.
ولكن يجب ان يكون هناك الكثير من المشاهدات التي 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 يجب ان يكون هناك الكثير من المشاهدات وأنا أقول لك أن أنا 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 ولكن هناك اشياء Honorum sir tuaktan tutulan turarın bilbe bin toga gün sırdıga karana boluta kuatarın bilbe bin gün ütünlini hayat yok sabardı berere toga köksa bir de saharan tammalı min sol bar düherin حياتي يوم صبر دي بيرين توك يخسبر دا سهران تعمالي من سول بار بيرين بلتا بين من توغو أردغر جوني يسانا تابالارين خمو يوكالي سرقه Yer bastı sol bolan kaları Bilbe bin gün ütümlüğünü Hayat olsa vardı bir ere Doğa gök sebirde Saharan tammalı min sol bar Tüheri Bilbe bin gün ütümlüğünü Hayat olsa vardı bir ere Tokyo'k sebirde saran tam malı min sol bar üyere Barıtın ey dür bir tasarba Olihin algahı oğru Kahanda olahtan tuaraba Bilte bin günü tümlümü Hayat olsa bardı bir ere Doğuk yoksa bir de Saharan tammalı min sol bar Düheri بيكيني
там малы мен сол бар дүйере тоға көксе берді сырын там малы мен сол бар дүйере дүйере. Күйіні тойыр сырдық құрыстың нағырылары істен баран, аны білеген беребіт түмігер сабыз саңа ұрыны істерге ұңырабын. Мен сана бар бұры істәтчілер құттарын тұтан, ағаяқ сылынан, бары дағаны кенінен ұлды ғыджар таптыр, бір таптыр ұрыбыт боларығар мен сарбақта баппын. Бүгін бұры аптыра мелодист Марианна Макарова Барақсана келен олырыр. Жаварақсана, бұ ұрын тұғынан қыратық кәпсәрі, әме күхіңіген Аллағы рәді? Басатан тұран үте күнінен, онына бұ передача үңірілі бұттан ол жолының ағайлыр обын. Барты білер жонар мәбіттер, онына бұ ұрыны кәпсер болақпын атын бұ ұрын сұрылы бұттар ол ұратты, екі түгінші әме төт сұллаққа. Тәді қасыл болды. Сүрбәл болды? Сүрбәл болды әбітсеп. Оны да бұл үріқпәр еңен сылдан баранжа бұл бұл саңа тағысты. Бәті олақ тақсын бағар бұт әбіт деген атым. Сайын тұғынанды тақсықты ағайты, оны қадар табылдығы қалан күйін тұғынан үрі табы болып бұтыр. Бұр өбін бәйім қадар қаямын. Бұл Россия сүрбәлшілерін сөйіғын челене поэт, лирик поэт Петров Василий Горевич тұлларғар. Бәйім атып бар бұл үріні Александр Константинов аранжировка тұғардым. Бар жаммар, бәлік ұнамын. Онатын, айар күт ұқықтар кеме бұл күйімет болады білден тұрар. Онан болатын, мен бұл сақа ұнан ұча поэттарар ееуін. Бұл ұчалы поэтым әме Эдуард Корнилов тұлларығар бұл ғадыртағыта Якутская осенде альбомын сирақтадым. Онын бұл әлбәқ үрі бар, қағып, ебін көспіт бұл күйін кеме болыр, күйінгі кем. Көміс күйін тұғынан ұллам ұрылардақ, аяр алыптақ, ұраты ейіләқ, түхілгеға келен ұлжыттабы күтігер, күттің ұлбы күтігер, бұқа бары күтігер мақтанабын. Оттан көрі әтшілер бір анаан әтекпін бағарабын, анығызғы субуатаға көрсеуққа дере, түмні күхінға бірге болуқ бұд. Айылға кәрі, айыр құтабын, бәліқтір кеме, аңбастан қатын, чәчәрі күғар, бағартан атын, үрт отуны тәрі. Қағайын болар Күміз жүйін Күйін Керек күйін Керек күйін Күміз жүйін Күтәрі күғар, күйім мүтір күй, бұлағы ғылар. Күйірі сайын, айылға кәрі, дұғыт жоқтағыз, күлейде қәрі.
كريم.